tuchoinia abande erinde toirera abantu baito ebintu so tugasoa ase serikali yeyi ekero twasoete mapema akeigo tukanyora bari bajire broad based yasoire inkamanya koigu buyanga teba kama Raila amekuja hiyo broad based then bono igana intuno hatore oikatugwane kyagerera kuburia ari bintaire sobo na itu oikatugwane bije seito tokaira naga ase serikali ya William Samuel Ruto emme iganga ya itene ne yatubegeta no komeki shwa na itu abantu baito bakore rwigasi ono muna tuacha wamejaribu kuexplain inge serikali yebwata ibona ari kubatebya na inche muno yo makuru nyamira ekyagera tole baberenda abatura abono intu twa mere bullets tugateba na bono tigatoreme goika tugende mutu ntogo tigabantu baito nyano koramu tigabaturamu lakini ane babantu bane bari guturama batimanyeti ekyagera tubanjete mugusie sabe tatigamba tebinga inche buno mongina omugusie sabe inyaki ngogenda ando singonyaru musiga gokwani gobe usese serikali inche ngotanga kurwanirira mugusi